Республикӑра ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ. Хире Улатӑр районӗнчи хуҫалӑхсем никамран малтан тухрӗҫ. Унта кӗрхисене апатлантарма тытӑннӑ. Тӑватҫӗр ытла гектар ҫине минераллӑ удобрени хывнӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал ака-суха ӗҫӗсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан кая юлса килчӗҫ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул хуҫалӑхсем ҫак вӑхӑтра акма тухнӑ. Кӗрхи культурӑсем мӗнле хӗл каҫнине пире Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи пай пуҫлӑхӗ Татьяна Пыркина каласа кӑтартрӗ. Республикипе илсессӗн кӗрхи культурӑсем тӑхӑрвун те 924 гектар йышӑнаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енти филиалӗн специалисчӗсем кӗрхи культурӑсене пӗрмаях тӗрӗслесе тӑратпӑр. Паянхи куна илсен кӗрхи культурӑсем 66 проценчӗ хӑйсене аван туяҫҫӗ, 31% хӑйсене вӑтамран туяҫ, начарри вара 2%. Вӗсем кайран акса хӑварнӑ, йӗркеллӗ аталанса юлман кӗрхи культурӑсем. Юр ирӗлсе пӗтсессӗнех хуҫалӑхсем хирсене тухмалла, техникӑсем мӗнле хире кӗме пуҫлаҫ, тӳрех кӗрхи культурӑсене дорновани тумалла. Ҫак дорновани туни ҫӗр ҫинчи коркӑна разрушать тӑвать, ҫӗр ҫинчен влагӑна испаряться тума май памасть тата ҫум курӑксене пӗтерет. Пӑнтӑх чирӗ пур пулсан ҫак пӑнтӑх чирӗсене аркатма пулӑшать тата выприванине чакарать. Дорновани тунӑ хыҫҫӑнах кӗрхи культурӑсене азот удобренисемпе апатлантармалла. Вӑтамран илсен пӗр-икӗ центнер гектар ҫине. Ҫак азот удобренипе кӗрхи культурӑсене апатлантарни вӗсене йӗркеллӗ аталанма май парать. Вӗсене тымарӗсем йӗркеллӗ ӳсме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак азот удобренине температура 10 градуса ҫитсен ӗҫ тума тытӑнмалла.